chudiga obusungo uchakira chinseburi cha mambia wika chinse 11 magruba mwensi mwariganirigwe musisenigwe. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbare injara. Ayo mwaro karugetanda bana mbare injara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Mwanjo murigere karibu sana sensemo yomwere yomoroberi iga abwetani ya getembe korende nigo onko umanya gose nigo ngo sabu kwabere kiagera omogeni oito bweri tukori rero ikorokana nga nabanyora ebitango binde bono tanyara gwikira no mwitekero kurigena no nyeweta anembe abantu mbabwate amangana au ayora nyara ko batanga batari ko nyara gwikirana asemero bero yakira rituko korende nigo tukwiranira mbya muno sana gusengo kwiranira mbya muno kiagera okwagenderere koba omo ancho gusomoremereria ime yagetembe TV nekiro bono ngocha ogukora nitikomurikira egati ya ndamange nekiro ngukubulyo nyokubwate ri kerongere ikerengerere kendi yonsiora nyare gusanga ochiga ase studio na uko gisanga chinsemo chicha Facebook na boigo YouTube bono asinsemo yega ayo mweri kima nekirongo chukurigire gose ntara chigoso ase amangana ayo gotumika kwe mitandao ya kijamii ase siasa nigo ndaga nikurigereria gose nande ngokwirene wikase county eri ya Nyamiru mwancho murigereria nekiro tukurigereria egati yaria agendrete aroro kiro tukurigenga e county ya Nyamira egwate Clark babere osaba Clark babere ebwate county assembly bere naboigo ebwate aba speaker babere na ritukore igoro kiro aba speaker baiga babere baringe obosyo bwe senate mbanyarete kutwara gose mbanyarete ko ko ewa ogotemwa na baseneta nekiro kira oyomo anyarete goika aroro naboigo kwiraniria naki are ase kirugo kerike bo speaker eme county assembly ya Nyamira na ndikira ngo kwenyoria nga county yo kirebwate aba speaker baiga babere oyomo ni gakora egikaro gya bunge mashinani kikigochu yakorekana ase chinsemo ase chiwodi ime county ya Nyamira na boigo oyomo ni gakora igikaro ekikagokorekana koro ase county assembly igo mwancho murigera no kuboria nga ekere county ya Nyamira eyekeriga ngawikira bono nandi aba senator ritukore goro mbanyarite gutwara richibu riokorigereria na kibaranyara gukonya county yose anamuno tukorigereria county assembly kwanyora nga awikira boniga nandi abarai gose gati ya barai mbare bari banamuno tukorigereria nonye aba MCA na boigo bari bagokora mirimo ime county bataraba bagwakano emishara kubwatekana nakeringa bono nonye omo Clark ngobonete ko sign gose kobekesei ase budget eri gwetiwa ngobonete kobekesei emishara onyare kubwata kogocha ngabono nobukongo obonene korine ekero aba speaker baiga obonsi babere musketadi asinyabaro naboigo omweshimiwa eno okero banyarete goika obosyo obwe senate hose obosyo bwe bunge senate ritukore igoro mbabwate ayo baringe gusanga ne senate nande mwancho murigeria gosaba urigererie chibichecho naboigo obategerere naki abara yabo babere banyarete kwegerera kiro baringe bose bwe senate rituko rigoro. When I was the mess in place? Yes, the mess was in place. Did you invite the member of the panel? I did not delegate. Any member who acts on the chair of the speaker, either it's the deputy speaker or a member of the panelist, must get a delegation letter from the speaker. So I never delegated. You did invite the member to come to your chair?
I did not, as you saw, Honorable Senator, I was just kicked out, so I didn't have that opportunity to So appeal. if you were kicked out, let the members be on their side. Where were your sergeant at arms? Did they take the mess out, or the mess didn't leave the They chamber? never did that because as later you can be able to see, because we don't want to go to characters, it was a planned thing. So there are some members who were in charge of the whole planning, who were part of the sergeant at So arms. what you are saying is that the sergeant at arms actually did not Perform their duties they did as not, expected. They did not pick the mess themselves. Very true. So you exited without a mess. Exactly. Somebody else Took jumped over. onto that seat without the invitation. Very true. Thank you for that clarification. There are a number of court orders believed to be restraining the county assembly of Nyamira from undertaking its constitutional statutory legislative duties, thus affecting several operations. In petition number 008 of 2024, the judge ignored a preliminary objection on jurisdiction and proceeded over grant orders in the matter that later she found the court had no jurisdiction. Annexed 33 of the Orange file. Honorable Chair, in a judiciary review E007 of 2024, the judge vacated orders that were granted staying the Gazette notices issued for the impeached Speaker Enoch Ogori Okero. The said Gazette notices had earlier been stayed by another judge on account of being issued by an impeached Speaker. Kire nende gutigara singane iyo ekira obaringe obusio bwesenete nigo bono ama mochonende amugwerete guse omoske Thaddeus Nyabaro anyarete konyora chingaki chinkongu ekiagera nigo aringe omo MCA gwakire tuchukura ase ewodiri iyekerenyo nande at the same time nere bono ogokora emirimo buna omo speaker nande nigagendete gokora emirimo buna omo speaker meye county iyo ya Nyamira atanyarete ko resign kurwa ase obo MCA nabo igo nokuburio kwaringe nigo nga omushahara uria konyora no yubo mu speaker gose no oyubo mu MCA mwancho murire orore echibi checho na kurwaro tugende gukwanira engane yo yobo ebirogo byo gochoro na boigo obokori emiremo ime yeserekari. Serving my third term. Third term. Yes. Now, have you assumed to be the speaker? Yes. Did you resign? That matter is the motion that is in court. No. And then I will not I'm answer asking a it question. here. Just answer. Yes. Did you resign? Yeah, of course, yes. You resigned from being an MCA? Yes, I did a letter. And wherever I did it. I want you to say yes or no. You are still an MCA. Until the IPC declares all the Through the, I did a letter. through the chair, Okay, we'll interpret. through the Yes. chair, I'd like to remind, I've said. I'd like to remind Nyabaro that he's under oath. He's still under oath, and he's lying through his teeth Okay. to this You're committee. under oath, and I think that will take you back. So, on serious note. I pray, Chair, I'm that asking you you repeat again. that question to him. You are a member of parliament, I mean the county assembly of Nyamira. Say yes or no. You are a member. As at now, Yes. yes, because I'm a That's member. it. That's it. Because, Order. you know, under Section County Government Act, So Section that 7B, that will be done by our team. a speaker is a member, an ex officio. No, you are an elected member of the assembly. Elected member or nominated. Elected. Elected. Specifically, Karenya Ward. Okay. Have you been a member of, any one time or now? Were you a deputy speaker? Let me speak, yes. Before you resumed this one? Yes, You were a deputy speaker. yes, Okay. yes. And then after that, acting speaker. And now, Yeah. not acting. And now elected as a speaker. Okay. Yes. And then you are still an MCA. I did a resignation. Okay. We will interpret that one. Okay. Through the chair and Question whether they forwarded it or not. through the chair and through your legal team,
mwancho murigere nekero tugurigire eng'ana eyu ya koba omo speaker nigo ngokonyuria ng'a ekero tobwate omo speaker bono oyo omanyekanete gose nigo bono okonyora akoyirirerwa buna nomo ntogokora emeremo ime ya serikali gose orikire emeremo ne serikali ekegera tachoriri na abananchi igo tabwenereti gotwara ensemo chinde chionsi gose nekero akoraa agotenera chidebate echi chigokorekana ase chibunge namono tokorire buna bono county assembly twarigereria ebunge enene gose national parliament nabo igo twarigereria ebunge eri ya senate ng'a bono ase ebikare ebiga oyo ore ng'a nere omo speaker tabweneti gotwara ene side ende yonsi gose tabweneti gotorera ensemo ende yonsi ya gesiasa naende tabweneti koba omwana siasa korende ninki richiko oria Kenya rigoteba nekero tokorigereria egati yabarai gose elected leaders bari in the elective positions abarai bari bagwakirwa chikura buna bono tokorigereria omorai bwense twarigereria omokonyoe tobwate ababunge tobwate abagavana na boigo members of county assemblies abaiga mbari bakire chikura na abananchi direct korende tibabwenereti konyora gose mbabweneti gotoka abo nabo bagokora siasa ngaki chinde chionse totiga bono ntobwate nande ebirogo bindi okonyora ng'a mbabweneti gwesoanani amang'ana a siasa ekero okonyora ng'a norikire emeremo ne serikali gose ore buna civil servant eme ya serikali gose ore ase ensemo eri ya public service nigo egotoka tobweneti gokora nsemo gose tobweneti gotwara omosimamo onde bwensi ase amang'ana age siasa kwarora amatuka abwango iga buna bono omo inspector general of police omoske Douglas Kanja nigo akenderete kubekirwa amamocho ng'a nigo anyarete kogenda ase erari gose anyarete goikirana ase omoyega oge siasa nabo iga akanyara koenana chinkwana gose akanyara gokwana ng'a bono abarai ensemo ya abarai mbare buna bono ntobwate aba speaker ntobwate buna bono omo speaker bwa ebunge enene omoske Moses Masika Wetangula nabo igo omo speaker bwa esenate omoske Amason Kingi ekero tokorigereria aba speaker baiga mbabwenereti gotwara any political mbabweneti gotwara ensemo ende yonsi gose mbabweneti gotwara ensemo nchera chinde chionsi chokwamererania gesiasa mbabweneti gotake sides ekero yaikire amang'ana ayogokwanera siasa ekiagera tibachoreri ina naende nigo bari ime ya serikali mbabweneti kwebwaterania na amang'ana ande yonsi arabasa kobabeka ase akong'u igo ng'o onye gotagete gokora siasa naende kogokora emeremo ime ya serikali nigo bwenete kwetigia emeremo gose resign first korwa ase emeremo ya serikali komanya gokora siasa kwarorire ng'a abantu abange barigire ase nekiombekeri giokorika abarimu barigire ime ya TSC bagoetigia emeremo gose resign ochocha koboria ekerogo buna ekio obo MCA obo MP na ebirogo binde binge kwanyora ng'o omonto otigire emeremo arenge gokora gose na omonyagitari orikire inse eye gose orikire ne serikali kwanyora oetigiri ochocha gokora amang'ana a siasa igo ng'ekero ebirogo mbirororo obonete gotwara lakini tobweneti goesoanania ase amang'ana a siasa boneke kiairerete gose kianyarete kogera omoske Thaddeus Nyabaro akanyora chingaki ching'ong'o nabo igo kobekerwa amamocho ekiagera bono nigo ng'a eward eri ya Ekerenyo bado nere koreng'ana ne katibu gose koreng'ana na amachiko nabo igo oborai gose tokorigereria serikali county ya Nyamira nere ore omo MCA bwa eward ya Ekerenyo lakini nande egatoka ng'a nigo agenderete koraa ebikaro buna omo speaker eyo etabweneti gose ere mamincha yeri chiko igo mwancho murigere nekere county eyo ya Nyamira egenderete korigererwa kigima na mange aranyare komorekerwa chingaki buna echiga naende nokoboria waito gose nogosaba waito ng'a eng'ana eyo nyare gosansamurana chingaki buna echiga kere kendabo erio kwenekia nekero ng'a bamenyi becounty ya Nyamira bachakire gose bagendere konyora emeremo ekiagera kero oroche ng'a abanto mbare batarakanwa emeshara yabo kobwatekana na okong'usana noku nigo bono ekoreta ebichembe naende ekoirania amagendero magega kiagera abanto mbamenyete chinyomba babwenete goakana abanto babwate abana bare esukuru babwenete goakanera school fees abanto mbabwenete kogenda baiche nonya echiro buna aye oyo ogokora obonchorerie bagosiire ase okogora ebinto yatoka ng'a bono economy gose ekero tokorigereria uchumi yonsi ya county ya Nyamira nigo ekong'usa magega ekiagera bono ng'a nonye oria okobeka esaini emeshara enyare kobwatukwa bono otamanyereiri ning'o abanto babere mbakobeka chisei ekio kiairerete omosubati gose oyo ore omocontroller of budget omosubati Margaret Nyakang'u bono nere akanyara korwa ekerero kia nekero agoteba ng'a
niko bono atigirwe ase njia abikirwe kwenye njia panda naseki ngabono nigakumetie kere gutuka county assembly ya Nyamira oirwe echi budget chiarosiigwe ibere kurase ekikaro gia mashinani gosike bunge ria mashinani na bigo bunge county assembly na ndikonyaranga chonsi cha bekirwe sei bonsi niko batagete kubwatukirwa chibesa gose niko batagete banyare gweterwa chibesa chicha se county bono osinyonka yakubwatuka gochehirio kairera ere kanyara kweresera yega kubwatia ekero aringe bose bo senate litkorihoro. You have annexed that at page 20? Yes, but... So the question I'm asking is, in your due diligence, how do you certify yourself that you are dealing with the right holder of that office? Do you get communication from the clerk? Or do you get communication from the speaker? In case of a dispute in that office, how do you know who is the legitimate office holder? Because that's the issue, that's the problem we are trying to solve. That's why I'm asking you that question. I actually don't deal with speakers. Let me put it plainly that way. Financial matters rarely go to the speaker. Now, when it comes to issues of passing the budget, I am not part of the passing of the budget. But once passed, once the budget has been passed, it will be forwarded to me because I will oversee the implementation. Really, my mandate starts from implementation. I am not part of the budget-making process. So, in this particular instance, as you have seen, if I'm in any doubt about the speaker who is in office, I will normally ask the head of the treasury. But since I do not deal directly with the speaker, I expect that if there are any changes, it is the county treasury that will alert me on the same. Oyo no mosubati ahogose oyore omosiobi controller budget asense ya Kenya ne kirobona kweranga niganyorire chinga kichingo mutomanyeti ningo obwenete gose inchiraki abonete kurigireria mangana yo kyagera era gutebanga gutatiga nense moyiga ayaba speaker era tabwati muchano na speaker kyagera aseteyo bago eta gosasteyo bakobwatana na ense mori yo kobwato kashibesa korene bono nigo eiretenga inchire bakora ebikare biga nere igirerete bagwetie budget nende yirera ngabona aba clerk nende kiro clerk bare babire nande yareta obotutukano kumwancho murikiria nekero tukubulia nga engane yo inyare gukora kosi enyare engane yo enyare kurigiri waso bwime mono na bwo kwenekia na onyekore omumenyi bwe county ya Nyamira kwanyorire obukorere buru bya kurwase serikali ya county kurwase omo MCO obo chingaki unechiga nande kiro tukuria matukaro aminyokire nga nande ngange tore gukura asi usingana onyekero mwako yiga obwechi beso ko ero mwaka 2024 2025 bono nigo nandinga bunge yo ebonete kwetia budget enene yo mwaka obwechi besa ori bosio lakini yatukanga kiwi kaka omutinyo gatano na limo etukenga county ya Nyamira bado tiranyara gutwara kuigwana gose county assembly aba MC aba igampara chamo na boigo omo speaker amanyekane enorori omo clerk amanyekane yoroyomo nande nabego chigoto gose kuchikoreto mo chande kyagera chibesa chirocho nigo chigo chikogendera konya gutigara ase kiganja ya serikali gose nchiko bwato kwa gocha ase county eyo korene nekiro tugutigana nayo mancho murigerera kero nari gochigocha no mugeni ntwari nke gose twari gochikorigereria mangana ya social media naki social media egotumeka ase muri ya siasa naki egotumeka guchangira siasa gusekoreta siasa ingia gusekoreta siasa imbe ase chinsemo okorene nekero tukumurikira egotumika kwe mitandao ya kijamii anene mona sense ya Kenya nabo ibona kyabasaya babiri bagotumika mitandao yiga ya kijamii gukonyuria nga egatiye mitandao iri gotumika muno nabo igokoreta gose wanchira
kwena na ribaga rio gwakerio ria gisiasa ane mono nekero tuguchakira buna bono omutandao uri omanyikanite buna X gose X space gose ukamanyikanire umanyire konyora buna Twitter nigo bono onande okonyora itangaine kigima ase gose negatie mitandao ya kijamii eri itangaine kigima aiga asense ya Kenya eri okwenekia amang'ana a siasa gose kuraria amang'ana a siasa nekero tukurigereria gose kero tukurigereria amang'ana yaiga X space nigo egotumikwa n'omubaro obw'abantu abange kigima ane mono asense ya Kenya yatukanga njira kiyeiga omutandao yoiga omanyikanite buna Twitter naki egokora emirimo konyora ekero tukurigereria nigo ekoba kegotumeka gose kegutaria amang'ana amange ekigima gwetera chi hashtag ekero konyora ng'a omorai gete gose omwana siasa nabwate akaunti yaye nabo igo okonyora ng'a abanto mbare bari banchete gwakera gose gotiotereria abarai gete basoa roro babeka chi hashtag kwanyora ng'a ebiama bia gisiasa nabiro bio no biroseire akaunti chabo gabo kwanyora ng'a hashtag nero rero igotumika mono sana ekero gosoa kwanyora ng'a things that are trending ase ense ya Kenya ng'eyo ekero tukumanya egento kigenderete gose amang'ana aria abetete ense kigima ase ense nigo gosoa omutandao ori X space gose Twitter kwanyara kurigereria aria agenderete aroro kwanyara ng'omorai gete narororo ogisiasa toteba buna bono omorai bwense Musike William Ruto onye ne county ya Nyamira kwanyara ng'a hashtag neraroro ningi enchera yeiga gose ninchera kiyeiga amang'ana yeiga akoreta agukunera siasa gose akobwaterani siasa kwanyora ng'a nera akoreta gose akoirera kwanyora ng'a hashtag eyo nkoretere amaoni ao y'abantu gose ebirengereri ao by'abantu yanyara kubikwamo ane mono egati gose kubwatekana n'abarai gete kwanyora omorai narororo ogokwana obuya gose ogotrend ase obuya ase mutandao oyo o Twitter lakini rende nande amatukande kwaboka kwanyora ng'a omorai narosaganire kigima ase ensemo eyo ya Twitter nchera kibono ewaffect omonto kwanyora ng'a ewasoire aroro kero insachinde tumanyeti ningi kigende tukanyora ng'a guse no Musike Rigathi Gachagua Musike William Ruto ng'a nigo abikire hashtag gabo ago trend kero kurigire ichi post ichi komo bwaterania nigo chire chinyingi kigima lakini ko gotema gosoma information gose kero go tap kwatema kurigereri amang'ana ari abikire aroro kwanyora gose ng'a kero kino murayo iga nigaringise interview gete gose aringie ase omosangerekano gete akanyara kwenana agasanga ekerengererio akanyara gokwana gose akarwa speech kwanyora ng'omonto gose egati y'abantu abagati y'abakenya besokirie barigi ensemo gete they just take gose bapick some segment barigi eng'ana gete akwanete ere kachi bamanya kwebekere hashtag kwanyora kera go trend kero kurigereria abo onye nensemo erimbe banyorete kwanyora ng'ayo mwancho murigere kero gwasoira ase omutandao konyora omorayo iga niga go trend go kuri gento gekogera go trend ni gento akwanete kiarenge ekebe igo ng'omorayo ase ebinto bionsi biakwanete egento ngero konyora gegokuna abakenya mono kiagenda kiarigererwa kiabekwa buna hashtag kwanyora ng'a kero kende abantu babere brainwashed kwamanya ng'a onye omorayo oyo okwanete iga oyo no omonto omobe lakini kero kende kwanyora ng'a nonye supporting information teyaroro egokora kiang'a ningi kerete omorayo ya agakwana iga gose kero gochi kufuatilia gochi korige conversation eyega totebe buna bono omutandao YouTube kwanyora ng'a the whole thing gose speech y'omorayo yiga tiyarenge biased lakini ko gosari ase chinsemo chia Twitter ase eng'encho bachorete akaraini karia akwanete bobe goka kwanyora ng'a yachakire gochenchia ebirengereri by'abantu nande tukorigia omutandao o Twitter gose X naki naende gotumeka okonyora ng'a kero kende abanto mbatagete kwamireria abakenya mbatagete kwamireria oborai ibwa bono gose mbatagete kurigereria amang'ana nare agendete kobachandemia serikali babeke hashtag gabo kwanyora ng'a ane mono abasae ibo bagochi baba active kegima kwanyora bachakire gotwara ebikaro bachaka gotwara chi meeting bachikorera gabo X space kogo so kwanyora abantu bakodiscuss ebintu gete bagokwanera oborai gete kokonyoria ng'a last year kero tukurigeria omwaka wetete omutandao o X space noro nyarete gotumeka kegima na boigo totaracha kurigira chinsemo chiri cha Facebook kero tukurigeria omutandao yo X nore enchera gete gose nore political in some way anene mona since ya Kenya nonyarete gotumeka ase omwaka 2024 okonyara kubeka abasae amo abasae nabo bachagete iga konya goteba ng'oborai obo nobobe bagachaka kubeka chi hashtag echiga
igachaka koreta agose kubika ikagera abantu bandi bagachaka kuigora obongo ikiagera okonyora ng'a hashtag eri nebwate amang'ana ande amange gwasoma post echi abantu kwanyora ng'a amaine ebinto ebingomeki bire sense bono abantu bachakire koigoka gose abantu bachakire koigora amaiso korora kigima igatuka ng'a bachakire kurigire ng'a eserikali ya bono gose serikali ya Kenya Kwanza terabeke okora emirimo buya bono ikairera bakabeka chi hashtag echiga na kuchaka gotebania ng'a ntobwanete gokora gintu gite igachaka ikairera bagabeka okorobekana gose bagachaka gotebania ng'a tumira nase gete chinse gete ituko gete erinde tokore ki okorobekana kwamiriria eserikali ya bono aya naira ireto mwancho murigereria ense ya Kenya igatwara eburaburu gose ngusana n'entindi kanyara kwanekiwa omwaka wita mutinyo gatano onarimo gwitira chi hashtag echo gose trends ase omutandao ori X space abasaye bakanyara gochamo chinga kichiga bagatumika omutandao oyo iga X bakanyara kumirana ase chintunda chire wetane isato nene mono tokuri ase chi county mbacha gatutumika nga ekerore onye kore ase county ya Kisii onye mware kotebani chinse mumukumirana ime omuchi obusongo mwacha goikaroro okuriyo omuchi Nairobi bahumirana obogatagati bomuchi Nairobi bakora okorobekana lakini rende egatoka nande the same platform nande gachaka gutumika koreta nande ebikundi binde byababego bono konyora ng'ekera abaiga bagochikorobekana na bari bande nande egekundi kende nakiro kiaroberia enjera bagochigokora obosagane bagochigokora obosari chinga kiechiga ng'aigo ekero tokurigire omutandao ya X nene muna sense ya Kenya nobwate eribaga rinene kigima ase amang'ana asiasa igo ng'a chi hashtag chi trend chiri okorigere kwanyora ng'a omurainare okonyora abantu online abairi abaiga ba online abakubuka bachaka kurigereria gose batunya omorai oyomo onye no mowaziri kwanyora ng'a nero go trend gotirimbuka bamubikira amamochari ayonse bona ekero goswaroro kwarigereria ebinto biri omorai oyega abeire kagokwana abeire kagokora kwanyora ng'a mbiri gokogokia kwanga omorai oyiga gwetera omotandao oyiga gose chi hashtag gose chi trend echiga chigendererete yagera abantu bachaka gochenjia ebirengero gwachaka goteba ng'a nasigete omorai gete lakini bono okora ng'a obochori bore bosio tingochi komorigereria na twarigereria omotandao o Facebook gose ekero tokori omotandao igo Facebook nore egati ya emitandao eri emekoro kegima eya kijamii yachagete kero nkorigere ng'a omotandao igo Facebook kore omwaka wa 2004 iga nari abantu bachagete koyotumika ense engima korende egento kiogokumingari ng'a omanche omorigereria nimanyete ng'a kero kende nore ase Facebook nande botambe okero okonyora ng'a mashabiki ya Facebook nara agochangamka kegima si ajabu kogotebia ng'a omotandao Facebook noro obwate the most gose the highest number of users ase ense engima ng'a Facebook nere gotumika n'abanto abange kegima ekero okorigere ense engima ase ki ntobwate 3.05 billion ng'a abakenya abantu wetania 3 billion nigo bagotumika omotandao iga Facebook ekera omotienyi ng'a igo abakenya gose ekero tokorigere abanto ense engima abantu mbare bagotumika omotandao oyo iga rituko ase rituko kerensa chingaki chionsi worldwide 3.05 people using Facebook na tokorigere ase kera rituko 2.09 ng'a abantu gwetani 2 billion konyora ore bagotumika bagosoa Facebook mbare naro ogosoa opost kende gionsi nchera kieye gagochangira ase amang'ana siasa omete siasa it's all about numbers ekero konyora ng'a Facebook ebwate abantu abange abana siasa no bare na boigo tobwate ebiama bia gisiasa no bibekire chi company no chira aroro konyora chibwate political interests ono okonyora ng'a Facebook ero ekero bwate a page ose a account no okonyora ng'a no mwana siasa akogenda gari o type obeka amang'ana aye gose amaroro aye kwanyora ng'a abantu bachire bashare chi post echiga kwanyora omorai aigwete bobe gose ekero kende omorai ore ase ense mwa opposition atagete gotebia serikali egento osoari Facebook o post kwanyora ng'a aye omwana omokenya kawaida waso kwanyora omorai gete niga post ekeneke yego kogoki naye kwagenda kwarisha gocha ase page yago gose account yago ekera amang'ana yaiga agendete gotara enchera buna yaiga kwanyora ng'a omonto gwetera okonya goshare kori
kwanyora nkubeka barechi highlight ebintu nkonyorora abantu bago tag each other on Facebook bono kwanyora nga gwitiranchira buneri nande yarete community gete kwanyora nga ekero kurigereria bono tukurigereria ase county eyega usiturigereria une county ya Kisii kwanyora abajumbe mbarororo bakwiranira ni gwitire mitandao aba mbabwatani babo bono ekero omonto ayo gosota maitini nkikendete wasoma amang'ana chipost kwagenda kwarigereria page eyomo raigete kwarigere neye wa compare kwarigereri watwara ogochora naye gokorera ikigego naye kwarisha bono ekero togendete gosanga ebinto buna ebiga chilink chipost echiga kwanyara ng'a chiaretire chibicha gete chianya koreta influence gete ase abantu kwanyara ng'a omonto tanya kumirana n'omorai gose omogavana ntobwate omojumbe gete lakini okonyora omosigete gwetera ki ebinto biria okorora omotandao okorora chinsemo chiria chia Facebook na ekero ngotigana nayo gose ninki gekoera ngokwanera ega ntobwate organization ntobwate unions ntobwate nonye institution chinyinge okonyora ng'a nchibwate enchera gete chikobeka gose chigoseta agenda enchera nero okonyora ng'a bakobeka gose moraigete okorire iga na iga babeka obuya bori omoraigete ako oragire ebiara obokoreri bwa serikali oyo iga otebire serikali mbuya egokora kwanyora na ekero ebiombe buna ebiga chikampani buna echiga chikonya gopost amang'ana buna ayo online kwanyora ng'a ebicha nere egocha obongo bwao kero kwarorire ng'a omoraigete na igoro esukuru asegete obwatuka chibesa ching'ani igo orieira yaekeneke kwarora chibicha chiria bakogenda ekero bagochukana na obokonyi babeka bono kwanyora yakoretera ebicha eria ng'a automatically omorai oyo iga na omuya nande nabo ngochiko kero eratoke ngochinde gwaka ekura nkomobekera nde kwanyora ng'a omorai naro ogonyakora bwa ebiara rioka abanto gete babwaterana bachaka komochori kogosoa ase omorai oyo iga nero kwanyora are arrogant nero akoiraneri buna atagete okorigereria kwanyora ng'a ayaya omorai oyo nomobe lakini kwanyora ng'a in the real sense monto oyo tari mobe nkeri ng'a abagotumia emitandao ya kijamii bobe na abasae twarigeria abasae nchera ki babire bagotumia emitandao iga ya kijamii kwarora abasae babeire bakobekwa ng'a babire bakobora ase eng'encho batumire emitandao bobe omonto osoa access space origia ebicha rero tokorigereria artificial intelligence yachire origia egento kere AI generated buna bono keri giokobeka omorai bwensi ase esanduku bono amang'ana buna ayo kwanyora bairire ebicha gose obosi bwa omonto bagenda babobeka ase gete yansa koreta chibicha chigete ching'ao ase abakenya okonyora ng'a emitandao iga yatumekire bobe yareta amang'ana gete age siasa gose okonyora ere politically driven okonyora ng'a siasa egirete omosae gete otumeka gose abanto gete batumeka kogenda kobeka chibicha chitari kogokia bono amang'ana buna aya iga onsi nigo akoba kagochangira sana ase amang'ana aya gesiasa nabo igo ekero tokorigereria siasa netogokwanera oborai kwanyora ng'a abanto gwetire emitandao iga kwarorire ebicha ya morai gete ochire okwanere oebereirie abanto enchera gete naye kwamwancha gose gwasika omorai oyo kegoika chingaki chie chikampaign enchera bagotumia emitandao kwanyora ng'a naro ogocampaign omorai narero gosoa epage yaye kwanyora ase arenge abanto nigo barenga abange naye kwaba tempted next time gokoigwa nakare asegete naye ogenda ororochi komorora eng'i akoewa kwarigereria emitandao omorai naro ogosera abanto kwanyora abanto bachakire koumoka gochiororo abanto bachaka kobwatia enchera eyio omorai narorora ekero aikire ase kwanyora ng'a ebinto mbire akoreta gose kwanyora ng'a nabwate omong'uso gete goetera ogopost kori chibicha chiria online Facebook X tobwate Instagram kwanyora ng'a abanto bachakire kogenda gwachakire kobwatia erombe eyio gose gwachakire kobwatia omorinde oyo naye kwagenda kwanyora gwasoire ase ensemo ya siasa kwarigereria ebiama buna bono tobwate ekiama ekenene kia ODM tobwate ekiama keri kia UDA tobwate ebiama binde ebinge ase ense ya Kenya kwarigereria post chie ebiama ebiga gose siasa entindi egenderete ime ya ebiama kwanyora ng'a nore nokogania ogosoa ekiama gose ng'a nabo noba tori mwanasiasa nabo ogosegete ekiama gete yairire aye engaki ya obochori gwateba ng'a inche monto onde bwensi okorwa UDA yaya monto onde bwensi ogokora gose ore ime ya ODM tindageti ekiagera kwabire gokora ebinto gete ase emitandao eye iga nabo egotumeka buya ekiagera tokorigereria buna bono nabo egotumeka korani chi ad okonyora
abarai ngotumika bari emitandao ya kijamii gutangasa ebinto biri bakorire emeyega gete buna bono ekonyete sana asense emeyega yechibasari egero konyora ng'a chiform chechibasari nkoena no chire gochasigete gose ase skuru gete totebe gose emeye ward gete constituency gete omorai otumia omotandao buna bono nonyo yo Facebook otumika o advertise kwanyora emeroberi buna eyega yabekirwe aroro barosi chidocumentary chiabekwa chinsemo chire chia YouTube kwarigereria kwamanya ng'a omorai oyo iga okorire eginto gete ng'a ebinto biria anyare goikerania na ebiga ituko gete omorai nakarase gete bono yareta obwamo bori boganeirie ase ensemo ya siasa chicampaign batumika konya kobaoroki ebinto biri bakorire ebinto biri babeire bagoikerania nabo igo amarora abo baba bagosanga chimanifesto chiabo ase emitandao igo mwancho morigereria ayo negati yari akorigererwa kegima anene mono ase obo amang'ana yechi campaign amang'ana yogotwara ebicha gete yomorai gete ne chingaki chiobochori kwanyora ng'a omonto nabo abwate ekerengerero ekio ogochi goakera omonto gete ekura ang'e omwaka oyomo obochori botaraika lakini ekero konya gosoa konya gotumia esimu yago mono omanyete engaki eria obochori chicampaign konyora abanto bare active sana konyora omonto atarete esimu yaye atagete komanya omorai gete nki akwanire nkai yaikire nkai abwanete gotoka mambia kwanyora ng'a bachire aroro gose babeire bagosanga amange igoro ya omorai oyo iga yareta abanto egekundi gete kia abanto amo yareta abanto basanga ebirengererio abanto bansa gotwara chibicha chimbi chia abarai abanto bang'ea gwancha abarai bande igo ng'a egati ebinto biri bigendete gotumeka ase social media na ebi korende obobe bwaye mborobe tobwate amang'ana buna bono fake news gose false information konyora ng'a abarai gete ase eng'encho ya siasa entindi siasa endoro batumika emitandao obobe kwanyora ng'a bachire barosire nonye na echiposter chimbe chianyara gotumika ase emitandao ng'a kwanyora omorai gete nkoramware chiposter echiga chiabekwa chiatara emitandao ase ensemo gose ase eng'encho batete koerwanera ensemo ya gesiasa kwanyora ng'a ekero kori gose buna na ecounty kwanyora ntobwate omogavana ntobwate omoseneta omo women rep na abarai bande ntobwate aba MCA ababunge kwanyora oyomo nare ogotumika gose nabwate egekundi etimu yaye ya abanto akogenda otumika abasaba baiga barosia ebinto gete information gete iga basoa online yogoataka abarai bande bono kero konyora yogosoa online kero kende onye tikwamanyete gose tomaeti eki kegenderete kwanyora gwaikereire information ere malicious gose information etari correct ebinto ebibe byobong'ainereri kwanyora kwabisomire kero kende gwansa gotwara ebicha embe ya abanto gete barai gete ase eng'encho tabwate background information gose tamaeti siasa naki egenderete ase chinsemo echi ng'a emitandao eye nabo egotumeka kogenderera kosaria erieta ria abanto na boigo nekero tokorigereria eyende neyokogendera gose yokoreta obosaria buna bono ekero tokorigereria amang'ana yokorobekana ekero abanto bakobanga korobekana tari ebinto ebia bigochi biakorekana konyora eng'usanano yatokire egati ya abanto abaiga abanyene egati ya bari bakoamererania na barabwo gesiasa nabo igo nonye gocha ase eserikari bono obo okorobekana gwakorekanete omwaka oetete nigo okong'usanana kwabete egati ya abakenya nabo igo abanyanyimbo gose egati ya abarai bare emei ya eserikari eywo ekairera abanto bande abange bakanyara gosiria amagema abo na bare bagotumika emitandao eiga ase enchera okonyora ng'a kero kende abanto mbare batari goitaba enchera emitandao eye yatumikire kwanyora omonto abeka epost gete embe ya trend abanto basoa gari banyerigi bayesambaza yaikera omonyene ekero epost eye iga yaikire ase omonto oria ore targeted gose oria orenge koramwa kwanyora ng'a omonto oyo iga opost egento eke gose kero kende na omosaye omoke obora kwanyora ng'a omonto ochire oitirwe kobwatekana na enchera eria atumegete emitandao abanto bang'ainirwe goetera ase emitandao ntobwate amang'ana a cyber bullying okonyora ng'a aye okogenda kwanyora elink online gwatap wasoa gwachika origereria otamaeti mpinto ki kwarenge kobwatia abanto basoa bahake system yago omonto osoa oikera information yago yonsi eri kera egento kwanyora basoire bakanonya ase chibenki chia abanto baibire chibesa basoire whatsapp bachakire gotumika chibicha chiao basoa whatsapp banyehack bachaka gosaba abanto chibesa igo ng'a enchera nere obwanete koerenda sana ekero gotumika emitandao eye iga ya kijamii kwanyora ng'a mbare bagotumia chiaccount gete bakoeroka abarai
kwabuga ng'a no muraigete uri omanyete lakini kwanyora the person behind that no muntu gete omukenya gete usomo sarigete okarase gete utagete gutumia emitandao iga bobe batumia chi platform echiga kung'ainerere mbare bachakire bakorire emichango online bachangeru chibesa chinyinge batumika chinchera buna echio kuonereria abantu igo omonto murigere gutumia emitandao nyara kuyetumika ase enchera ere boronge nande kero kurigeria amang'ana a siasa kero kwanyorire egento kende yonsi geposteri online igoro ya siasa kwarakora obotuki kwararigereria post eyo buya rigereria nonye ori okwaneire genda anga ase page yaye rigereria abantu bari ase stake eyo ose bakubwati bara abasani be account eyo rigereria ng'ong'a naki information yenere correct ntubwate enchera oranyare komanya ng'a information nere ere eyamaene gose nere ere eyoborimo kero gosaba buna YouTube tema korigia abaraya baiga origereria ng'a egati ebinto biri babere bagokwana mbire bie biga nkai babikwana koru onye koro chomuraika gwikwanera egento gose okwanera omonyene nari ogoitaba ng'a nero okwane gose genda asa page yaye rigie ene kianga kwarigereria the official accounts official pages kwanyara kurigereria ninki omurayi oyo aposteti aroro onye tora confirm koru aroro gose so ase ebuna bona mang'ana ari tukurigereria ase chi wizara gose ebiombe bia serikali mense ya Kenya for example gotebunga omurayi gete gose omobunge gete onyarire kobwatwa ase eng'encho ya amang'ana y'obokurume ntobwate ebiombe biri bikorwania obokurume buna EACC kwagenda ase page yabo kwarigereria iga ari information gose updates chiri baenanire okonyora tari obomaene tigana na information buna eyo ntobwate ebiombe ebinge buna bono tobwate Ministry of Health eyiga yokorigereria obocheno eya education bono kero okonyora amang'ana agohusikana na omurayi buna bono tutebe nonye omowaziri korwa ase ensemo eyo ya amang'ana y'obocheno kwagenda ase page eri gose official account kwarigereria kwanyora ng'a mbara post kende serikali tera post watebunga omurayi bwense ochire okwanire egento gete naiga omonto opost obeka online so anga ase official page y'omurayi bwense ntobwate eya serikali ya Kenya rigereria nkororo orore ninki kera aroro gose ninki kiakorekanete ase omurayi oyo iga arenge etaro anyarete gokora ntobwate buna bono kero sa YouTube ntobwate nini account eri ya State House ekero kurigereria aroro kwamanya ng'a omurayi bwense narenga ase gete nakwanete gento gete igo nabeko ba rahisi gose nabeko ba bwango komanya fake information nabo igo information ire yo obomaene lakini nande nabeko bakong'o nande onye kore ong'a nomonto gwasomire ase family ene kinga abaibori bari ase enka eya gose abaibori bari enka seino nabo igo abantu abake bagotumia jisimbi bataranyora obomanyi nyara kobageria ng'aki bakonyara komanya gose ko differentiate information y'obomaene amang'ana are y'obomaene nabo igo ayoborimo ena no bosemi oboigo chasa abantu ntobata abang'ina bagocha basoma omitandao kwanyora obeire konde abana abake osoa omutandao onyora ochakire goshare information etaganiri kwanyora ng'a account yabeire hacked omwana osoigwa ase ebinto bitabwanereti na ase ensemo ya siasa kwanyora ng'a omonto okosoa ochaka korama abantu rioka ase eng'encho atamaiti buna emitandao eye egotumeka bantu ngwakubare chifine naende nabo okoirwa ekoti koreng'ana ogambi gokoreng'ana na erichiko ekiagera nonye obosibore borarora bogotumia emitandao enchera nere etabwenereti koba kegotumeka igo omoncho omorigereria nigo nare kora erigereria aywo gose no ndache gokorera aywo rituko riarere korende ogokonyora ng'a amang'ana hate speech amang'ana yokoramana ase emitandao naro nararora kegema anene muna ase ensemo ya siasa nabo okonyora ng'a omonto oramirwe nonye mbosa igo kwanyora abande mbare ekero ase ekero kwamororire okomanya ng'a oyo na ensarimache oyo na embuga bobe ase amang'ana age siasa ase eng'encho ere ekero agosoa kende giocha kobeka aroro nokorama abarae nokokwana bobe gose turubania omorembe ase okonya kong'aina abanto igoro ya ebinto gete bia gesiasa igo ng'a siasa ekero egenderete nabo igo ekero togokwanera abasae nogotumika emitandao nabo igo bari bachakire komanya gotumika emitandao chingaki buna echiga ntobwate baria abagoto ake igo mbabonete korawa kegema erinde banyara komanya chinchera chiokoyetumika korende mancho omorigereria abo ndache gotigera rituko eriga aria rero ndoche naraiga namba gochaka na 43 kare na 72 timanya ng'a nkoboria kioko iga abwate ndoche ng'a nigo atagete gokwana
atete gukona nege taseni kiga kia Getembe television jinsa chiabona mambi kore ndi asingencho ndotenga ebiro nigo bia minyo kire kigima na ndi omugeni wito rero tanyare tigoikirana nigo ngukwiraniria mbia mono sana ase okwenekia buna kwa reire ime iyo murobere yo iga korende nekirongo soka mbaraiga baragwekera ase kirondo chinga nigo bobwato munkia bugosogeria abamu aboroda Ruth Lydia Nyaboke Isaac Omweno agotebere no mozae permanent kurwe county ya Kisii Vincent Ombaye nigagotebe James Ombaye hasto ime omoroberio Isaiah Nyatundo Mosongo bia mono kigima Teresa Kimuntu na Barnabas Ratemo Gekonge abo negati abari barikire ujumbe chapo ochoiga ase studio tubate Edor Kaurare na boigo Edwin Oriosa honorable yagoro kana Bifon HSC bia mono sana asogo soa ime eyo murobere na bonsi bari babere bako bana inche korona gachage tuikekera kocha gukora bono nabairanirie mbia mono sana cross studio akabere Wilfred Matundura nero nyara kwenekia nga ayega chibichaniryo gikwa enyorira sinchira ere eya bene ekigimo monjo murigere kero gutumia simu yao kero goso mutandao Facebook mutandao X Instagram YouTube naboigo endia onsirio kunyara wa access muna bono tutakwanda TikTok lakini nero ne bwateribaga kero ko itumike asinchira ere ya burongi anene muno asiamangana asiasa koira maburo make onye aye torasoa asigitie kiga kia siasa mone kiagera na bukwenyora sa Kongo na bukwenyora sabe na indisi gutokanga ekero bona abantu kosebore ndi butaisa ni chinga kichiga konyora umuntu agutaipo egento kwanyoro obolire matukabire nabo eko bakongo higo kero gutumike mitanda yiga ya kijami yetumike asinchira erengia konene tochitorigina ndio yo bwato umanyigoro yo gutumike mitanda yiga na mangana siasa anyale gutwerera kigima igoro yingane yumancho murigere nchenkuru kwa Matilda Wewa litukerigaria Jumatano ngukuganiria uburigereria obia nabigo nekero ngukuganiria ogendera gutigara ime ya Getembe TV korende kendera gusanga na into asichinze mu cha Facebook YouTube kwa swari YouTube nyara go subscribe utase YouTube channel ya Getembe TV Facebook to follow na inde or like a page yeto sevono nyasaye oyo Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura bache kuya mandege uzito somya bamura bache kuya mandege amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana wo anyorera obumanyi nanene w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute eryo aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono erya ya Building and Civil Engineering ase tokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6 Civil Engineering Level 6 Building Arts and Masonry Level 4 Plumbing Level 4 na Level 5 Carpentry and Joinery Level 4 Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tureboigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies Agripreneurship Level 5 na Level 6 Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6 Records and Archives Management Level
level 5 na bwigona level 6 igitumila asensema ya community and online working imiye skuru yiga ya keti nigo tubwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibyo gutumika ari nayo kubundisa tule a course ya version design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omorokiwa akwebundisa na kwenyorera ubumenyi ubura mubika silibagarigia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeria bale bwigo business studies na entrepreneurship ase chinsamu cha cosmetology nigo tokwigeria beauty therapy level 4 na level 5 hairdressing level 4 na bwigona level 5 nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hairdressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate course ya mechanical and automotive engineering ase tokubundisa automotive arts level 4 automotive engineering level 5 na level 6 asabego tokubundisa welding and fabrication level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira e website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera ubumanye iri wibekiri bagari rya asensiga yo kwerwanirira